Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 4. Biag tiyag tinasayaat asao, ngam tinagubsang abalikas, buriboran na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya kamutan yon. Kadaldalos ko laang dito arubayan ng nagadumanin awaram. Anya nga rod nga ay. Kita nga isamsambot ko nga aramidan to ipaparamid da cabinet tapno ma-deliver kon. Ay! Day talaag daldalos ti aramida kon. Ay! Day tamat agwarwara ti amuyo kanidang nga anak ta. Bigbigat ang umaniwat ka, Lope. Apay, si kalayang ayat mabambannog. Imbag kumaan no awan aramida kat ikarkarigatak met ti amin tapno lang saan tayo ngagbisin. Ay, salbakit diti kastoy abyaga. Imbag kumaano ada sweldo ka mangisimsim pa iti amin awarayo. Kan adatangdan ko amang ilablaba kadagiti kawasyo. Makapasuron na talaga tang hiwat mo. Kumanaw ka man ditoy. Takarkaro ang maburibor ti panunot kon. Intun masurunak tang hiwat mo ti bisagraak. Ay, sige, padasam, tamakitam ti birbiro. Kumanaw ka kunak. Jak malpas to isam sambut ko nga aramiden no adda ka ditoy ang umaniwat. Sika nga ubing, nagaduman ng tiwaram dito'y salas. Ala, ipaknem dagiti ay ayam mo. No saan mo akayat nga ibarsak ko amin dagiti ay jerwar? Jak pa'y nalpas na nagay ayam, nanang. Isimpakton ayon madamdama. Masikuranak nga rod ang makakita iti nagado awara. No kayak mo, rumwar ka laangan ta ijerwar ti pagay ayamam. Anya, kaya tiyo nga iti daga ti pagay ayamak? Narugit no agtugawak iti daga, nanang. Ay na, agpadpada kayo lang iti amam aday tala agwarwara ti amuna. Da kayo ngay, awan ti amu yung aramidan, no saan nga gungat, binigat kayo nga gungungat. Wan, gapo iti aramid yung agama. Ay, mabanbanugak dito yung bala ang mga asikaso kada kayo. Apay ngay siyak, nanang. Diyak mabambanug ang mga asikaso iti monmonyekak. Binigat ko suksukatan tibado na. Ha, diyak amukon ka nga ubing. Ala, ipaknim dagitan no saan mo akayat nga ibasurak dagita. Atoy, gimatak iti bagas kan masida. Paglutuan nakmanan, kat kalkalpas ti panaglabak, nabambannog ak pailaang. Si kalayang ayat tinabannog, kat kalkalpas met ti inaramid ko a cabinet. Binagkat ko pa ngayon deliver, tapno lang adda maigatang iti naimas akanin tayo. Alakit din, nagluto ka ta mabisina kon. Salit ti kastoy abiyag, agbalbali na kakatulong. No amok la kumakastoy ti agbalin akabibiyag ko. Ay, jak la kuman nakias-asawakin ka. Ay na, no jak tulang ata makapagtepal matibab kung tangiwat mo. Yeah! No amok la kumakasta ti kinaungat ken kinasadot mo, saan ka la kuman nga inas-asawa? Anya lakid din ti kastoy abiyag gaya. Siyak man langan ti agluto, tawan met serbim nga asawa. Sadot! Mabisina kon. Di pa'y nga ta nakaluto ni Leon, aya. Dang, ayan mo, anak. Adak, dito'y datang. Apay ka di? Ada kalagayam dita. Nakaluton ti asawak. Amangan no agayabon amangan. Mangantan, anak. Uwan datang. Itay pa'y ang mabisbisina. Kastaya, anak ko. Pasensya ka na. Sadot nga agluto ti inam. Na. Kamay ka. Agtugaw ka ditan, tamangan kan. Uwan datang. Na. Apay ngay adinak matayaban amangan ni Leon. Dahil ti si Dam. Sapay nagbanglo ti linuto na. Ay, ad-dakit din ngagsaraaw ti tiyan ko. Kaduam ti mga na. Nagimas talinutom, tatang. Ninanang ngay, saan ka di amangan? Sana mabisin day. Na. Madino pilitan tapakanan ti sana mabisin. Na. Amangan no agungat manen. Isumay ti paglaingan na. Ala. Ay, tiyak mo't imbaga sa anak amabisin. Isimpamon dagiti ay ayam mo, Claire.
Ang mga nudandanin sumangpat ni tatang mo, di na kaya't makita ti agkaiwarangay ayam. Saanak pa'y matanal pa sa nagay ayam, nanang. Kaya't ko pa'y ti agay ayam. O sige, ikan ka pa'y iti 20 minutes mo ng agay ayam. Kalpasan ti 20 minutes, idulin mo dagiti ay ayam mo, ha? Yehey! Sige, nanang. Kalpasan ti 20 minutes, isardeng kon ti agay ayam. Nasaya at mat. Agbasa kanton, kadagiti librom. Nakaburas ako ni Timulata natang bakat. Ay na, nabambanugak. O ala, siya kun ti mapan mangila ko kadagita. Sige man nga rod. Sa nabalay, tasan unay ang nadagsan. Bulong kan bungat paryalaang. Kan adatarong. O ala, aginanakan. Tasyak ti mapan mangila ko. Agyaman ak abakat. Nagarado ak pa'y ngamin. Sakbay ang nagburasak itinatang. Iso nga rod nga aginanakan. Anyagayam ti kayat mo, asidaan. Uray anya ditan makamu kalatan. Basta kayat ko, di adda sabaw na. O sige, gumatangak iti bangos, taisigang ko. Sige bakat. Naimas day ta na panunot mo agatangan. Bantayam ti anak ta ang mga nurumwar kat kompormi ti papanan na. Wen, siyak ti makam mo. Naggapuam, Rosa. Kan anya day tabitbit mo. Napanak man naglako itinateng amulami. Kan daytoy bitbit ko, bangos daytoy. Isigang ko man, tamabisin ti asawak. Nabannog ang nagarado kan nagburas itinateng. Anya? Sika tinapan naglako? Wen, apay ka di. Sika lang nga rodin ti agtrabaho iti unag ti balay. Sika apay ti mapanaglako? Wen tanabannog nga rod ti asawak. Kat sika, saan ka nabannog? Nabannog akmat angam anusan. Anya ngay nga rod. Agasawa kami nga rod, di agtinulong kami. Saan kayo kadi nga agap-apang agasawa? Awan pa'y mat napuutak apanagapam Adala ang saan mi apagkin naawatan no maminsan. No kasdi amakapungpung to ti asawak, saan ko nasungsongbatan? Kastamot kan ko na. No amuna amakapungtutak, saan maten asumungsongbat? Kasta aya. Siyak ngamin, kanayo nak nga agong ungat iji balay. Tagbalinak mo tin nakatulong. Kasta talaga ti pagrebengan ti maysa nga ina, Lope. Kasapulan ti anus. Ay na, sana ka makaanos, Rosa. Mahay bladak, no ada makita ka jak magusto, ha? Anya manin dagiti agkaiwarang ay ayam mo, sika, dang. Baybay anyo dagita, nanang. Jak nga rod kayat a makitkita ti wara. Apay ngamin nagawid kayo. May mayat no awan kayo dito balay. Taday talaang agong ungat ti amuyo. No ni tatang ti adda dito balay. Saan nakangungtan? Anya? Jak kaya ti kadayo dito balay. Takanayon kayong agong ungat. Da kayo lati mangmangag ko. Ay, dinak man ikasta-kasta si Kangobing. Ang mga numakadal ka. Mapanak man langan iti ayan ni tatang. Kay-kayat ko ni tatang tanaanos. Da kayo, nakaungungat kayo. Anya? Iso abastos day tanga ubing tapam panuy-nuyam. Sika ti bastos. Amin akabalay mo, kaunget mo. Gapu iti kinalaing mo asumao. Kasano asa anak nga agungat? No puro konsumisyon ti ipapaiyo kanyak. Wan, gapu taday ta ti pangkit kita am kada kami kinidang. Konsumisyon kami iti biyag mo. Agpay sumat. Di nakpay maipaayan iti napinta sa biyag. Puro konsumisyon. Kasano asahan tangag malas iti biyag, kat kastamat ti aramid mo. Bugawam lang ti swerte iti uneg ti pagtaengan, gapu iti kanayo na panagyungiwat mo. Ay di nakpabasulan. Sika ti awan diskarte na iti biyag. Apay nga takas ta dagiti kaaruba. Kanayon da nga agbinugkaw. Saan da nga tama bain? Ay, jakman ammo,
No anya launay ti parikot da nga agasawa. Bungangeran samot ngamin ni Lope. Nakuna na kanyak asaan a makaanos, no adda makita na asaan a nasayaat wenno saan na akayat. May blood ka no adagos. Imbaglakit din, tasan ka akasta bakat. Ay, jakmet kayat ti kasta a panagbiag. Ti kanayon nga gunget. Darasak bumaket, no ungetak nga unget. Ken saan a masulbar ti parikot da, no kasta a poro binog kaw ti amuda. Ay, narigat mo't nga ro ti makibiyang. Bayam taayusan da ti bagbagida. Tabakat kan lakay damutan. Oy, Lope, apay akit kitaan nakmatlatan. Ada masapul mo? Lumabas akla ko ma. Ngam nakita ka nakatugaw nga agan kansilyo dito'y sirok ti kayo. Sa dino ti papanam Ay, mapanak la ko maagpag na pag na. Makayhay bladak man ngamin kadagiti agamak. Ay, saan mo ngamin nga ipalubos a high blood ka Umapapalak nga rodgan ka. Kitaam man ti rupak. Ikumparam man ti rupak kan iti rupam. Ay, sika, nakaamamo ti rupam. Kaslawan parikot mo. Napintas ka. Idinto ta siyak. Mabor-bori-bora nakadyak amo no anya ti aramidak. O may kakit di dito'y abay ko. Tagsarsari tataman. Ha? Barang agbao ti pudot ti ulom. Saan kan amapan agpag na dita? Takapudpudutan na. Amangan no karkaro apumudot ti ulom. Saan tamot din ang napupuutan ti oras, Rosa? Malumot gaya man. Wen nga rod. Anyaman nga tanti iluto ang masida. Ay, wen nga rod Makaamumot din anilyon no anya ti iluto na. Apay, saan asikat agluto iti sidaan nyo? Di nakmot din ibabaon nga agluto ita. Taapay ngay. Wen takanayo nak nga agunget no kasta nga ibaon nak. Ay, talaga akanayon kayo nga agapaan no kasta ka. Bakit? Addan ni Mat nga asawa. Wan nga rod. O sige, agawit akmatan. Taamangan no makadisturboak. O sige nga rod, tasabtak ti asawak. Panawan kan dito'y ha? O sige. Ditoyak man pa'y. Tadenggak man ti saritaan da nga agasawa. Jak pa'y nga minangag anagapa dagiti agasawa ka. Ay na, jak na pupuutan ti oras. Malumat gaya man. Ala, ingka iluton to'y sidan tayo bakat. Oh, anya nga'y dagitan nakakarga iti labba. Uong kan bulong parya bakat. Ay, imbag man, tada na sarakam nga uong. Ay, adan libre asida tayo. Uwan nga rod. Ay na, agsuswerte ka talaga. No saanak ang nakasapul iti uong, sigurado abulong paryala ang alilambong ti sida tayo. Urayan tan nasustansya mat. Day talaunay kati pangay ayatakkan ka baket. Tasaan ka anapili iti masida. Maananusan nak, nga oray saan ka maipayan iti nasaya at abiyag. Anya asaan a maipaayan iti nasaya at apanagbiag. Ay, mangmanganak pa'y mat iti mamitlo iti may nga aldaw. Tidadduman tupay dita, kat maminsan dalaang amangan iti agmalam. Nagmayat adenggan ti panagsarita dagiti agasawa. Nasingpot gayam ni Rosa. Saan akas kanyak aporo reklamo, kan kanayon nga agong ungat. Ni Rosa, kaslawan problema na. Tagayam, kas jay ti style na. Saan na a problemaen, uray agsidalaang itilinambong abulong pariya. Idin to tasyak, kanayon ko nga apaan ti asawak, nukasta nga ibawnak. Idinto, tadinak pa'y mo't pinagsira iti bulong ti pariya. Uwan, kayat kumatan atuladan ni Rosa. Saan akong agibalikas iti asawak iti nagugubsang abalikas. Iti kasta, maornos kami mo't nga agasawa.
Adda kayo manan nanang. Siguro, agungat kayo mananan niya. Ha? Saan anak ko? Saan anak nga agungat? Ha? Agpaiso, nanang? Wan, manipod ita. Saan akon nga agungat? Agsao akon akanayon itinasayaat. Ay, kay kayat ko, No, saan da kong ungtan? Kay kayat ko, nanang. Agpaiso. Iyo, syempre, nanang. Kay kayat kayo. Kas kadimat iti panangay ayat mo kan ni tatang mo. Wan, nanang. Kay kayat ko ni tatang. Kasaan nga akong ungat. Ngam no saan kayo mat nga akong ungat. Kay kayat kayo matan, nanang. Adda ka madgaya mo lakay. Aginanakan, tamangan tayon ton. Anya? Agam ang mangaw ka kadi, Lope? Jak pa'y nakaluto. Kasano amangan tayon? Ay na, nagluto akon lakay. Anya? Anya tinaknakan mo? Ta nagluto kan? Naamiris ko, nagitibidot ko lakay. Ha? Manipod ita, saan akon akanayon nga agunget. Agbalbaliw akon. Ay na, nagsaya atin ngay bakit? Agtalnamot langan ti panunot ko. No agpaiso asaan kan nga agungungit. Pakawanin na kumaalakay. No kasta na kaong ungutak. Napakawan kan, bakit? Basta lakit di pudno ti ibagbagam nga agbalbaliw kan. Wan lakay, napudno ti panagbalbaliw ko. Liklikan ti panagungat, numabalin met a pagsaritaan, iti naalumanay, ti anyaman a parikot. Papagayam, ditaan ti nagibusan, ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kendiag. Insurat para iti radyo, ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.